See on hämmastav, kui kaua võttis Nissanil aega elektrilise linnadžiibi valmistamine, kuigi ometi on ju neil Leafi näol kogemus olemas. Või siis lihtsalt sooviti näha eelnevalt konkurentide autosid, et nendelt ideid ammutada. Mulle meeldib see Ariya disain siis, kui Ariya kannab musta, sest just sellisel juhul on kõiksugused mustad paneelid, nagu siin ees, et need tiivakaared sulandunud kerevärviga kokku. Ja see ei tekita sellist tugevat kontrasti ja sellisel juhul jääb Ariyast mulje, nagu justkui tegemist oleks mõne ninjaga. Ja tegelikult siit külje pealt vaadates näeb see auto isegi kohati välja nagu Tesla Model Y, mis on ka tegelikult äge ju. Ja tagatipuks ka veel igasugused erinevad painded, mis on siin ja siin tagaosas ja siin külje peal veel, on ka selle musta värviga ilusti ära sulandunud. Nii et see auto peaks ajale hästi vastu pidama. Ariya pagasiruumi maht oleneb sellest, kas tegemist on esiveolise või nelikveolise mudeliga ja mahuvahe on 50 liitrit ja enamasti see erinevus jääb tegelikult siia katete alla. See pagasiruumi maht siin esiveolisel on 468 liitrit ehk siis 80 liitrit väiksem kui Volkswagen ID5 ja 102 liitrit väiksem kui Škoda Enyaq kupeel. Ja need kupeed tõin ma just sellepärast välja, et tootja sõnul on ka Ariya kupee crossover ehk siis linnadžiip. Hea asi on see, et siin pagasiruumi põhjas on erinevad sellised plaadid, kus alla saad panna näiteks asju ja samas saad ka need plaadid üles tõsta, et siis tekitada erinevad pagasiruumi sektsioonid. 2 kotikinnituskonksu on siin olemas ja ülemine kate sõidab ka siis automaatselt eest ära, kui teed luugi lahti. Ja kui sul on käed kinni, saad ka jalaviipega selle luugi kinni panna. Mootori valikus on 3 võimsust, 2 akupaki mahtu, 2 veoskeemi ja 2 varustustaset. Proovisõiduks kasutasime baasmootoriga ja väiksema akupakiga kõrgema varustustasemega esiveolist Ariyat, mis arendab 160 kW ja millel 60 kW-tunnine kasutatava mahuga akupakke. Elektriautoga on selles mõttes talvel hea sõita, et see läheb hästi kiiresti soojaks ja ka Ariyal on veel tuuleklaasi soojendus olemas. Seega sa ei pea tuuleklaasi talvel jääst puhtaks kraapima, vaid see läheb suhteliselt kiiresti ise puhtaks. Aga samas vajab Ariya sõites natukene harjumist. Nimelt selle veojõu kontroll on selline pulseeriv. Ehk siis võetad kiirendipedaali, siis rattad käivad tühja, siis poob hinge täiesti kinni ja siis jälle käivad tühja ja siis jälle poob hinge kinni. Siinkohal on vaja natukene gaasipedaaliga või kiirendipedaaliga doseerida, et sa saaksid sujuvalt ära sõita. Ariya vedrustus on pigem jäigemapoolne ja kohati põrutav, mis on iseenesest arusaadav, kuna tegemist on vägagi raske autoga, see kaalub peaaegu 2 tonni. Ja kui selle autoga kiiremini sõita, siis sa saad aru, et see Ariyale tegelikult väga ei meeldi. Et see on ikkagi auto, mis tahab sellist rahulikku ja sujuvat sõitu. Küll jah, maa küljes püsib see auto kinni korralikult, roolisüsteem on kiire, aga pigem selline kergemapoolsem, et linnas oleks mõnusam sõita ja 0-100 on keskpärane 7,5 sekundit. Ruumi on siin kupeekerega linnadžiibi tagaistmel rohkem kui vaja. Põlveruumi on vägagi palju, seljatugi on kaetud sellise ägeda kangaga, see on küll kõva, aga samas see näeb selline äge välja. Jalaruumi on siin piisavalt, põlveruumi ka ja pearuumi on siin tegelikult umbes sama palju kui teistel konkurentidelgi, ehk siis teistel kupee linnadžiipidel. Istme põhi on pikk, istud natukene kütakil, kuna põrand on kõrgele tõstetud, aga põrand on seest sile ja siia mahub ka 3 täiskasvanut ära. Käetugi on ka olemas, käetugi on natukene lühikese võitu ja minu küünarnukk kipub enamasti siia topsi hoidjate pesasse minema. Lisaks leiad ka siit veel tagaistme soojenduse, 2 USB-pesa, millest üks on tavaline ja teine on USB-C pesa. Materjalid on enamasti pehmed ja visuaalselt näevad head välja, aga samas leiab ka natukene kõvemat plastikut. Ja uksed on ka veel pikad, seega saad siia autosse siseneda kui väljuda niimoodi, et püksisääred jäävad puhtaks.
juhi kohal on istumisasend kõrgem, istmepõhi on natukene lühikesevõitu ja kui visuaalselt vaatad, et need istmed on hästi sportlikud ja toekad, siis tegelikult need nii palju ei ole. Aga need on toekad, nii et istmest külgepidi siit ikkagi välja ei kuku. Materjalid on visuaalselt hästi ägedad ja tegelikult katsudes ka, et enamasti ikkagi pehmed ja need puutetundlikud nupud sulanduvad hästi erinevate liistude sisse, kuigi nende kasutamine nõuab hästi palju tähelepanu, sest et kompimise teel sa neid üles ei leia, sa pead ikkagi visuaalselt vaatama. Ägedaks muudab selle auto see, et see keskkonsool on elektriliselt liigutatav ja armatuuri alt sõidab elektriliselt ka üks sahtel välja. Milleks seda vaja? Ma ei tea, aga vähemalt visuaalselt on äge. Ekraanimajandus on rohkem selline BMW ja Mercedeselik ehk siis selline pikk paneel, 2 ekraani, üks on näidikute paneel ja teine on multimeediakeskus. See on hea eelis, et näidikute paneel ei jää rooli taha varju, kuigi samas tahaks jällegi, et seda rooli oleks võimalik natukene rohkem sülle tuua. Multimeediakeskus on see-eest enamasti selline nagu sinu nutitelefon, ehk siis hästi lihtsasti personaliseeritav ja üldjoontes ka üpris kiire. Apple CarPlay on ka siin olemas ja see on juhtmevaba. Helisüsteem on Boselt, mis on vägagi hea heliga. Puudust tunnen ma siin kõige rohkem sellest, et siin keskkonsoolis ei ole ühtegi sellist laegast, kuhu saaksid kiiresti taskusisu tühjaks teha. Loomulikult pärsib ka külm ilm selle auto läbisõidu ulatust ja kui tootja lubab selle auto akutäiega sõita isegi kuni 403 kilomeetrit, siis talvel saan mina arvutuslikult oma tavapärasel ringil 280 kilomeetrit ja keskmine elektritarbimine on 24 kilovatt-tunni 100 kilomeetri tuuri. Samas erinevad ohutusabilised, aktiivsed LED-kaugtuled töötavad vägagi hästi ja mulle meeldib ka see, et kuigi keskmisest peeglist, kui kasutada traditsioonilist peeglit, on nähtavus piiratud, siis lülitad kaamera peale ja kaamera vaateväljas on kõik ilusti olemas ja isegi kui sa sellise mudasema ilmaga sõidad, siis on tegelikult kaamera pilt ka alati ilusti puhas, kuna kaamera on tagaklaasi taga ja iga kord, kui sa kojamehega klaasi pühid ka kaamera vaatevälja puhtaks. Seega väga hea lahendus Nissanilt. Ettepoole on ka väljavaade väga hea, peeglid on suured ja need on sedasi paigutatud, et midagi sinna taha peitu ei jääks. Tagatipuks on ka Araja väga vaikne auto ja isegi maanteekiirustel ei ole siin rehvimüra kuulda, kuigi võib-olla hästi natukene sellist tuulemüra kuuleb. Ja Araja baashinnaks on 56 600 eurot ehk siis 3000 eurot soodsam kui Volkswagen ID5 ja umbes samas hinnaklassis 150 kilovatise Škoda Enyaq kupeega. Araja on ruumikas, avar, praktiline linnatsiip, millega on elektriauto mõistes hea sõita, küll aga vajavad puutetundlikud nupud harjumist.